Экии, эргим көрүкчү! Барыын-Хемчик кожууннуң чогаадылга төвү 2018-2019 өөредилге чылында чаңчылчаан болгаш чаа ус ажылды хөй-ниитиге немелде өөредилге чериниң байдалынга нептередир деп төлевилел-биле ажылдап эгелээн. Ол төлевилелдиң кол сорулгазы суур черге өөредилге кижизидилгелиг арга-биле чаа технологияларны, арга-хевирлерни ажыглап тургаш, уран чүүлдүг ус-тывышты кадагалап, арттырып, эгидип база сайзырадыр деп сорулга-биле ажылдап эгелээн болуп турар. Ынчангаш чаңчылчаан болгаш чаа ус ажылдарны хөй-ниитиге немелде өөредилге чериниң байдалынга нептередир деп төлевилелге даянгаш, бо блогту ажыдып турар бис. Мооң-даа соңгаар бистиң үндүрүлгелеривисти үспейн көрүп, уран чүүлдүг, ус-тывыштыг ажылдарны бажыңнарыңарга кылып өөренириңерни кыйгырып тур бис. Тайылбыр болгаш күзээшкиннериңерни адаанче бижиирин диледивис. Бистиң үндүрүлгелеривисти үспези-биле биске бижиттинип, кошкунуп алырыңарны кыйгырып чалап тур бис.